Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tichepetsa ine ndikupempha President kuti mutiyankhule tsiku la lero. Modzichepetsa zikomo kwambiri, Your Excellency. First Lady of the Republic of Malawi, the Right Honorable Catherine Godanihara MP, Speaker of the Malawi National Assembly and Vice Deputy President, First Deputy President of Malawi Congress Party, Honorable Richard Chimwendo Banda MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture, and all members of the National Executive Committee here present. Honorable Madalitso Gambawa Wilima MP, Minister of Basic and Secondary Education. All cabinet ministers and deputy ministers here present. Honorable Patrick Zebron Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Senate, and all members of the Regional Committee here present. Honorable Samson Mazomwe, District Chairman of the Malawi Congress Party for Lilongwe Rural, and all members of the District Committee here present, it's Lilongwe Rural West. All members of Parliament here present, Councillor Matthias Chopsanjati, Council Chairperson of Lilongwe District Council, and all the councillors here present. Senior Chief Kongoni and all traditional leaders here present. Reverend Hartley Zulu, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, Mabwana and Madonna. Tikadakoza kuzindikira aliyense wachinyamata azimayi kuno constituency ngakhalenso masiku ano ni maconstituency awiri tsopano kuja tachoka ndi kuno komanso nakapesi omwe woti ndi acheya akuno onsewa tikadakhoza tiwatchule mayina koma nthawiyo amatiuza forecast apa kuti mvula ikhoza kuyamba nthawi iliyonse nchifukwa chake maona atsogoleri wathu akudula zinthu osati chifukwa chakuti safuna mutamva zonse kapena magule wonse atachitika koma kuti tichite mwamsanga. Amayi ndi abambo, masomphenya omanga sukulu imodzi yapamwamba kwambiri mu education district iliyonse mdziko muno ndi masomphenya okoza tsogolo la achinyamata wathu mdziko muno. Ukonza tsogolo la dziko lathu. Chinenere ine mu December 2020 kuti ntchito imeneyi tipanga ndithu sindasiye kuilondola mpaka tsiku la lero pamene ndondomeko zonse zafika poti ntchitoyi itha kuyamba. N'chifukwa chake ali pa galaundi kuja kwa anyanga vanena kuti tifuna fezi yoyambayo masukulu 4 koma nduna ndikuwuzeni kuti ndawonjezera sukulu ya Chilembwe ndiyeni masukulu 5.
chifukwa choti tikukhulupirira kuti zimenezi zichitika m'boma lililonse. Amene tinawo kuthekera kuti ntchito yomweyi tatsegulira leroyi ikanatha kuyamba kalekale, koma nthawi zina ife tonse amene tikugwira ntchito m'boma mukhoza wena kundichitira umboni kuti zina timachita zina tokha, zina timatcherana tokha. Chifukwa wina akaona kuti ine phindu langa palibe akuti bora zisachitike, tayiwala kuti tikutumikira Amalawi wonse dziko lonse. Tereku ndiona imene sizigwira ntchito tizingowachotsa nuyikapo wena. Chifukwa chake tikufuna kuti zinthuzi zigwirike mwamsanga. Masukulu ofunika awa ngofunika timange mwachangu. Samafikapo ti mpakana President azilankhula ngati akudandaula, chifukwa dziko lili latonse. Uyu aluyimitsa chitukuko pena akudana na abale wake omwe. Chifukwa chake mu November 2022 ndayitanidwa ndi aplanta ya Synod kuti nkatsegulire Henderson School of Excellence yomwe anayimanga iwo ngati mpingo wa CCP. Kumeko pofufuza ndawuzidwa kuti sukuluyo inatenga chaka chimodzi kuti amalize kuyimanga kuchokera tsiku lomwe adayamba kumanga. Mpamene ndaona kuti amene ndimapatsa ntchito yomanga ma School of Excellence aboma ndawapirira mokwana. Mpaka sipadapite miyezi iwiri nkuyamba kusintha zina ndi zina ngakhale kundo nako nkuonetsetsa kuti amadalitso kambawu awiri madathandizane zotsatira zake nzimetuona lerozi. Congratulations, Honorable Minister. Ndi timu yanu yonse. Ntchito za chitukuko osamagwira mwaulesi kapena mosalabadira. Chifukwa ntchito za chitukuko nzimene Amalawi akufuna ife titanganidwe nazo. Osati kumangokhala m'mamitingi m'maofesimu, kumangozungulira ndi mafayiro, kumabindikira pa kompyuta, madokumenti wena kumasowa, koma pa galaundi popanda chochitika ayi. Nkhani ya chitukuko ititenge serious. Ndipo munthu akamachedwetsa chitukuko kuti chiyambike mokhazikika ndi molimba ameneyo tisamsekerere. Nodziwa kuti wena amafuna kuchedwetsa chitukuko chifukwa cha ndondomeko zomwe timayenera kutsatira m'maofesi ndi m'mabungwe aboma, koma sizoona kuti polojekiti imodzi ya unduna mpakana m'maofesi zitenga miyezi 6 wina asanagwire fayilo. Ayi. Chifukwa chimenecho ndiye mchibwana. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamo musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu, chifukwa ndikudziwa kuti
maundunamu mmapezeka timadirekita latina tochitira mwano mabwana wawo. Umanena kuti iwowo APS sangawauze chochita ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna kapena amadziwana ni chief of staff kapena amadziwana ni ma-advisor ku State House. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalawi agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Teleyo yazina nawo zimenezo iyeyo ndi amene sakusamalayo muchotsidwera limodzi. Chinanso chomwe chimachedwetsa ntchito ya chitukuko nkaganizidwe koyesa kuti ntchito singayambe pokhapokha zonse zofunikira zili m'malo mwake kapena zili perfect. Zimenezo yayi. Timayamba ulendo ndipo timachita kuonjezera sipidi chifukwa maganiziridwe kuti zonse zikhale mulundu ndiye tiyambepo maganizo ofoyira ka. Mekaniki ukampatsa galimoto kuti akonze amayamba nthawi yomweyo nzipangizo zimene ali nazo. Pakafunika sipanala namba 13 ndiye amayitanitsa sipanalayo pa nthawi imeneyo afunikayo. Koma kuti zonse zikhale m'malo mwake sitiyamba kalikonse. Chifukwa chake tufuna kuti ma School of Excellence amene tikumangawa timange monga tayambiramo. Ngakhale ndondomeko zina nzoti sizinamalize ma equipment wena womangira azibwera mmene tayambamo. Material wena adzafunika pomamaliza ntchitoyo. Komanso zina zokhudza ma compensation ya anthu amene atipatsa malo omangira sukuluyi osayimitsa kuti mpakana mwandilipira ndiye muyambe muchedwetsa chitukuko chothandiza wana anu omwe. Koma mudziwe kuti zonsezo timaliza kuzilongosola koma zidzakhale zifukwa zomalepheretsera ntchito ya chitukuko. Ndiye lero ndine okondwa kuti tayambapo ntchitoyi ndipo timaliza mpaka na masukulu 34 adzamalizidwa ndithu. Komabe niyanenaponso zina chifukwa zakhala bwino kuti chifukwa kwathu kuno ukasiya tsano kukhala malo ofunika zedi pa dziko lonse lapansi. Osati chifukwa choti nkwawo kwa president ayi koma ndi malo omwe Mulungu wasankha kuyikako chuma cha miyala ya mtengo wapatali wa rutayo kuyambira kudemera kucha mpaka na kumude mpaka na kuchirobwe. Zoti miyala imeneyi yakhala ili yobisika kwa ife tonse yambira chaka cha 1964 nkumapezeka nthawi ngati zino
simwangozi yayi. Ndinena zambiri za zimenezi ndi mmene tingachitire kuti dziko lathu litukuke tikamatsekulira palamenti popeza nthawi yatha kale. Koma Mulungu salakwitsa ndipo sanatike mboma kuti tilephere, koma tili kutumikirani ndipo nzothekadi. Ndi mawu amenewa nditsegulira ntchito yomanga ma School of Excellence m'dziko lonse la Malawi. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.